Og reyna að, já. Og græni. Og svo tjöld, já. Þá það hérna. Já, 66, já. Þannig, já.
Ísja sig alveg hérna. Já, ég sá, ég var að horfa á þetta. Ég var 3 hérna. 40. 47, já. Það var 5.
Já, 51 stig. já, ég veit að, þegar gerir 8 hann, skil ekki, eða mitt. 51, svona 51. Já, 51. Og 1. 51. Svona. En, já, svona er þetta. Svo enda, já. Já, þetta er fyrst, já.
Svo setur svona og svo gerir svona. Einn bíl. Já. Þá gerir ekki neitt. Það breytist þegar ég vinn. Það er bara bakk. Já, ok, já.
Náttúrulega. Þá er það ég. Det var new match. Ja.
Jón byrja bara. Já, bara fyrir aftan. Mættur byrjar.
States.
segir svo bara til sig. Já.
17. Svo þrýr.
Nei.
56.
Já, það er ekki. Semmisson, já. Ok. Sjómanni. Ok. Ég bara hittu. Ég tek halan. Þessin að fara að pissa á hann. Það er til. Það er hets. Genau.
Fyrirgefðu. 6, já. Já, já. Ég kom inn. Það er yfir þetta. Strákaði bara allt út á 3. Það er það. Núna. Já. Ég er hæstur. Og 78.
Jón er hristur. Þetta er einfalt. Þetta er ekki bakkaði. Nei, það er ekki betur. Jú, þetta og svo velur bara hans nafn. Það er bara allt til. Helvítis út, sko. Það er vel að segja mikið.
Stali. Stærsti bringu, Stefán. Já, já. Mamma mín startaði. Já, hún. Já, og Náttúrulega, þetta er það, sko. Stefán þetta er sami. Stefán tók með nafn. Síðast í hún eftir. Það var alveg óvart. 35.
Ég skal segja mér það. Já, það er hérna
117. 9. Nei! Það var þetta.
40. Þrjátíu, 44 ekki, skoða. Jú. Jú. Stemmir ekki? Who is waiting on you?